¿Cómo se hace? Espíritu caliente para comer espíritu. Si saca soropa primero, tú dices tu soropa, se saca. Después de sacar, se corta con toditas. Se va tijera, se corta su oreja también. Su patita también se le corta. Todito ya. Después se amasa. Una vez amasado, ya está. Se lo come, eso es.